Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Limba mtima, monga wandichitira umboni kuno ku Yerusalemu, ukandichitirenso umboni omwewo ku Roma. Mavuto ena abale imangokhala njira yoti tichitire umboni chikhristu chathu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachinayi la Mulungu wa namba 7 wa Pasaka. Ndipo tikuona kuzunzika kwa Paulo pamene anthu ampangira upo kuti amuphe. Ponena choona, Paulo akumasulidwa. Osati kuti wakakamiza kuti ammasule, koma choonacho mujamanenera kuti choona chimapereka ufulu, Paulodi champatsa ufulu. Lero ino ndine tikuitanidwa kuti choona chizitipatsa ufulu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 22, tidzawerenga ndime 30 kukafika mutu wa 23, ndime ya 6 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Afelisha Catherine Zuze a St. Pius Choir kuchokera ku St. Pius 10 Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo namba 16. Ndipo mawu amunthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera, mutu wa 17 ndime ya 20 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Atiyeniso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Limba mtima, monga wandichitira umboni ku Yerusalemu, uyenera kukandichitiranso umboni ku Roma. Mawu a m'buku la Ntchito za Apostoli. Mkulu wa asilikali aja adafuna kudziwa kwenikweni chifukwa chimene Ayuda adadzanenezera Paulo. Choncho mmawa mwake adammasula. Nalamula kuti akulu ansembe ndi onse apabwalo lalikulu la milandu la Ayuda asonkhane. Kenaka adabwera ndi Paulo nayimirira pakati pawo. Pamene Paulo adaona kuti ena mwa iwo ndi angulu la Asaduki, ena angulu la Afarisi, adanena mokweza mawu m'bwalo muja kuti, abale anga, inetu ndine Mfarisi, mwana wa Mfarisi. Ineyo ndikuweruzidwa chifukwa ndimakhulupirira kuti anthu adzauka kwa akufa. Atanena zimenezi, Afarisi ndi Asaduki aja adayamba kukangana. Ndipo msonkhano udagawana. Paja Asaduki amati anthu sadzauka kwa akufa, ndiponso kuti kulibe angelo kapena mizimu. Koma Afarisi amakhulupirira zonsezo. Anthu aja adayamba kukangana kwambiri. Tsono aphunzitsi ena amalamulo a gulu la Afarisi adayimirira nanenetsa kuti sitikupeza konse cholakwa mwa munthuyu ayi. Mwina nkukhala kuti mzimu kapena ngelo walankhula naye. Anthu aja adafika pokangana koopsa, kotero kuti mkulu wa asilikali aja ankaopa kuti angamkadzule Paulo. Choncho adalamula asilikali kuti, pitani mukamulanditse kwa anthuwo, mukamulowetse mlinga la asilikali.
Tsiku lomwelo usiku, Ambuye adadzayima pafupi ndi Paulo namuwuza kuti, limba mtima. Monga wandichitira umboni kuno ku Yerusalemu, uyenera kukandichitiranso umboni ku Roma. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mundisunge inu Mulungu, pakuti ndikuthawira kwa inu. Mundisunge inu Mulungu, pakuti ndikuthawira kwa Mundisunge inu Mulungu, pakuti ndikuthawira kwa inu. Ndimamuwuza chauta kuti, inu ndinu Ambuye anga. Chauta ndiye chuma changa ndicholowa changa. Tsogolo langa lili m'manja mwanu. Mundisunge inu Mulungu, pakuti ndikuthawira kwa inu. Ndikutamanda chauta amene ali phungu wanga. Mtima wanga umandilangisa ndi usiku omwe. Nthawi zonse ndimalingalira za chauta. Popeza kuti ali kudzanja langa lamanja, palibe amene angandiopse konse. Mundisunge inu Mulungu, pakuti ndikuthawira kwa inu. Chifukwa chake mtima wanga ukukondwa, ndipo mkatikati mwanga mundikusangalala. Thupi langanso lidzakhala pabwino, chifukwa simudzandisiya kumalo a anthu akufa. Mundisunge inu Mulungu, pakuti ndikuthawira kwa inu. Mumandionetsa njira ya kumoyo, ndimapeza chimwemwe
chachikulu kumene kuli inu, ndidzasangalala mpaka muyaya, kudzanja lanu lamanja, mundisunge inu Mulungu, pakuti ndikuthawira kwa inu. Ambuye akhale nanu. Mawa mumthenga pabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndime 20 kulekeza 26. Pa nthawi yomweyo Yesu adapemphera ponena kuti, sindikupempherera iwo okhawayi, komanso amene adzandikhulupirira chifukwa cha mawu awo. Ndikuwapempherera kuti iwo onse akhale amodzi. Monga inu Atate mumakhala mwa ine, ine mwa inu, iwonso akhale mwa ife. Motero anthu onse adzakhulupirira kuti inu mudandituma. Ulemerero omwewo umene mudandipatsa ndawapatsanso iwowa. Akhala amodzi monga ife tili amodzi. Ine ndikhale mwa iwo, inu mwa ine, kuti akhala amodzi kwenikweni. Motero anthu onse adzazindikira kuti mudandituma ndinu, ndipo mudawakonda monga momwe mudandikondera ine. Atate, ndikufuna kuti amene mudandipatsa iwonso akhala amodzi ndi ine kumene ndili. Ndikufuna kuti aone ulemerero wanga umene mudandipatsa, chifukwa mudandikonda dziko lapansi lisadalengedwe. Atate olungama, anthu odalira zapansi pano sadakudziweni ayi, koma ine ndidakudziwani, ndipo awa ali panowa akudziwa kuti inu mudandituma. Ndidadzawadziwitsa dzina lanu, ndipo ndidadzawaphunzitsabe. Ndifuna kuti chikondi chimene mudandikonda nacho chikhale mwa iwo, ndipo ine mwa iwo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, tsiku la lero tikukumana ndi Paulo amene ali ku bwalo la milandu. Paul is facing the Sanhedrin. This was the Jewish council comprised of 70 or 71 elders. Tangoganizirana abale, anthu ophunzira zawo, anthu amene anali kusankhidwa kuti awawa ndi anamandwa, anthu odziwa malamulo, anthu odziwa malemba. Onse alivu akumuzenga mlandu Paulo. Paulo akuzengedwa mlandu otani? Tikumbukire kumene tikuchokera. Makamaka takhala tusinkhasinkha kwambiri mawu oyamba. Mukumbukira mu chapter 19 cha buku la Ntchito za Atumwi, Paulo ja ali ku Efeso kumene kuja nkhani zinavuta kwa basi. Chifukwa choyambirira Paulo ndi kuphunzitsa kwake amadzudzula anthu aja kuti asiye mafano. Ndi anthu ena amasiya adi amamvetsera, pamene anthu ena makamaka amene amapindula ndi mafano amene aja amakana kuti asiye zinthu zija. Ndipo mawu mongokana kuti asiye akuti amampangira organize mawupo kuti nkhani imuyipire. Mosapeneka konse anthu amenewa chifukwa cha ndalama zawo amakaneneza ku bwalo la milandu kuti amzenge milandu nkhani imuyipire. Wamodzi mwa anthu amene adawonjezera chazi kununkha anali mkulu wina amene anali ntchito yake zokhomakhoma, dzina lake Demetrius, amene amakhomakhoma, ndipo mulungu amene amenda kwambiri maolonda amati silversmith, anali ndithu ndi luso la ziboliboli titha kutero. Amakonza mulungu dzina lake Diana. Ndi Paulo adalalika kuti zimene zija anthu asiye, malonda adatsika pansi. Uyu Demetrius adapanga upo kuti Paulo aphedwe, koma Paulo adachoka kudera lawo kupita kudera lina kumenenso adakamponya miyala. So moyo wa Paulo wangokhala umene uja. Tidamva kuchoka ku Listra, kuchoka ku Derbe, nkhani yake inali yokhayokhayo. Ku Derbe ndi kuja adamupanda kwambiri, adammenya mpaka kumusiya ali thapsa, adamaganiza kuti wafa. Koma Paulo sanali kugonja. Amuchita chipongwe, amumenya, amugenda miyala, amuganizirapo kuti wafa. Paulo sakugonja. Chimene akuchita tsopano ngati last blow ndi kumpangira mabodza kuti amuweruze molakwika, ndipo pomuweruza molakwikawo Paulo aponyedwe milandu. Izi ndi zimene anthu amachita pakati pathu, akalimbana nafe mwa njira zosiyanasiyana.
akayesera kuti thupsa mwa njira izi ukatinenera kwa akuluakulu kutionongera mayina kaya kutipangira zimene akufunazo, mumaona eno nkhani zikayendayenda zokha zimadza kupezani nokha. Ukakhala kuti sukulimbana ndi anthu, that's the goodness, umayamba kukhala ndi mtendere. Kulakwa ndi kubweza chipongwe ndi chipongwe chizake, choyipa musabwenze, obwenza ndene amatero Ambuye. Ndi Paulo muzonse anali kudalira dzina la Ambuye, muzonse anagwiritsitsa choona. Tanena kuti choona chimakupatsani ufulu. Azathu a St. Patrick's Choir 1 adaimba nyimbo based pa mthenga wa Yohane ndime ya 8 mutu wa 8 ndime ya 32. Sinditha kuimba bwino koma ene akewo atha kuimba bwino. Choona chidzakupatsa ufulu, chidzakupatsa ufulu iwe choona, uchitsatire. Choona chimapereka ufulu. Zimene tikuona ndi chani? Sanhedrin ija akulu abwalo aja atasonkhana, nkhani pamene paja, anthu maumboni pamene paja, ma ECC ali pamene paja. Ndeno mwina mistake imene anapanga, Mulungu akata kutsogolera zonse amakoza zonse mwadongosolo. Mulungu amakoza zonse mu nthawi yake. Mulungu adanena kale kuti ndidzakupatsani choti munene. Mistake anapanga ndi kumpatsa kumpata Paulo kuti nayeso ayankhulepo. Ndipo they were sure kuti ndi mmene ayikhongira timomo, chilichonse chimene anene Paulo chikhala chonena kuti adzikoleka nacho. Mudziwa kuti munthu anthu akakhala kuti akukusaka, chilichonse chimene unganene basi tu umakhala kuti wadzikola kale. Kalipo kamwana mwina mufuna kuti Mulungu akapezera chifukwa, nde umafunsa kuti iwe wadya ntedza ndiwe. Mwana uja iye akuti ndi ulemu. Nde mumamenya mbama ndi wamwano mwaona sakuyankha. Walakwitsa sana yanke. Iwe wadya ntedza ndiwe. Mwana uja hayi sinde mwaona ndi wamwano akuyankhaso. So kokakhala kuti anthu akukusaka chilichonse chimene unganene ndi choyipa. Koma look at Paul, guided by the Holy Spirit, strengthened by the Holy Spirit, akumpatsa danga kuti ayankhulepo. Paulo sakuchedwa nkuyankhula kuti ayi neyo tamva maoyambaji, ayi neyo mukundinamizira, ayi neyo kapena akanakhala wina kanena zimene ndikunena zindithu ineyo sindikuti ndisintha maganizo chichitike ukhalanso ndi ka arrogance. Ayi, chimene akungonena Paulo ndikungonena chilungamo chokha basi. Nde akunena chani? Choyamba kuti abale anga, mwachimva chimenecho, iwo akumutenga ngati their enemy, akumutenga ngati mdani wawo. Paulo powapanga address mmalo monena kuti anthu inu akanatha kuwanyoza mayina anthu. Mukumbukira Stefano nayeso adapsa mtima, adawuza kuti you stiff necked people, anthu amakoso nde kuti anthu amwano, anthu olephera. Koma Paulo sakupanga overcharge or overreact. Atampatsa mpata akunena kuti abale anga. How many of us can do that to those people who wish us bad? Mwankumbukira David atafika Saulo ndankhondo yake kuti achotse moyo wake kumansakasaka. Idakwana nthawi yoti njero Ambuye adampereka Saulo m'manja mwake, adampeza akupumula akuzithandiza. Saulo antchito ake akuchemerera David bayani, akuti adangodulako kachidutswa kankanjo wake ngati umbono kuti nkanatha kukupanga zoyipa koma sindinakupange. So coming to our story, Paulo akwatchula abale anga. Ndi mafunso kuti ndangati mwa ife anthu amene ationongera mayina imakwana nthawi yoti the opportunity is presented to you to revenge. How many of us have we wished them well nkunena kuti abale anga mmapangira njizi, I want revenge. Koma ambiri timati mwayi wapezeka okha ndithana nanu. Paulo akuti abale anga, mini ngakhala kumuzuza, ngakhala kumusakira zinyawu, ngakhala kumfunira zoyipa, he still saw in them abale yake. Akuonabe Ayuda anzake, akuonabe cholengedwa cha Mulungu mwa iwo, akuonabe anthu amene atha kutembenuka mtima. Izi zikutibweretsa ku issue imene ikumavutanso pakati pathu, mob justice, nkhani zomaphana pakati pathu. Inde atokhala kuti anthu dala kwadi abadi kapena achita chilichonse chimene tikuwaganiziracho. Koma why can't we try to convert them? You never know, they may repent. You never know what God is in store for them. Tisachotse moyo wa munthu wina, wachikulire, wachichepere, olakwa. Vengeance ndi yake ya Mulungu.
Paulo akutha kuonamo abale ake ndangati mwa ife amene mabwana athu tingapempherere kuti abwana athu akuti akudwala panga ngozi. Mwina ena pemphero lathu lonena kuti Mulungu mwayamba kale kuyankha malizitsani ntchito imene mudayamba. Muja timanena kuti ntchito imene mudayamba Ambuye muyitsirizitse. Paulo akunena kuti abale anga. Chokhacho is deflating when you embrace your enemy. Chifukwa akabwera muno anu ataledzera amafuna muzikangana. Inu mukalandira bwino. Kuti there goes my prodigal husband, he is back. Kaya panga zimenezo maulendo angati. Chikondi ndi chimene chimasintha zonse. Ambuye Yesu atauka kwa akufa nkumpeza Yohane. Sana chedwe nkumfunsa kuti Yohane mmapangiranji zimenezi ndinofoyira anangoti do you love me Simon Barjon. Anantchula dzina lake lakubwana lija. So choyambirira Paulo akuakonda anthu aja. Mmalo mobweza choyipa anthu aja akuakonda. Akudziwa kuti mission imene ndinabwerera pasi pano is not yet complete. Chachiwiri chimene akupanga ndetsopano akunena choona chokha. Inetu ndine mfarisi nzanu, ndine mwana wa mfarisi. Chokhacho chongonena mawu amene aja tamva mawu yamba anthu aja kugawikana. Chifukwa chonena kuti Asaduki samakhulupirira kuti akufa adzauka. Samakhulupiriranso kuti kuli angelo. Pamene Afarisi amakhulupirira kuti kuli angelo, amakhulupiriranso kuti akufa adzauka. Chifukwa chongonena chimene chicha akuti anthu aja attention idachoka kwa Paulo nkuyamba kukangana okhaokha. Inetu mukundizenga mulandu chifukwa chokhulupirira kuti Yesu adauka kwa akufa. Inetu ndine mfarisi, inetu ndine mbale nzanu. Zimene zidapangitsa Afarisi onse aja kukhala mbali yake. Nkhani ndi Paulo adadzidefenda ponena zona. Poyamba pakuakonda. Kachiwiri pongonena zimene iye ali. Sadavutike nkufotokoza kuti ine Ambuye adzanditeteza, Ambuye akhala nani, akungonena kuti ine ndine mfarisi, which was true. Mwinatu ine ngati wansembe ndikulibe mtendere. Chifukwa chonena kuti ndinabisa identity yanga pa nthawi imene ndimayenera kuti ndinene kuti ndine wansembe. Mwina ndidapita kwina kwake mmalo manena kuti ine ndine wansembe wampingo wa Katolika. Mwina ndidadzibisa. Mwina inu mudabisa Chikhristu chanu. Mwina mudabisa kolona wanu. Mwina mudabisa kuti ndino apabanja. Mwina mudabisa kuti ndino asistere. Mwina mudabisa kuti ndino andale. Mwina mudabisa kuti ndino afumu. Tilibe mtendere, sitidanene zona. Zilipo nyengo zimene timenera kuti tibwere poyera kuyimirira zimene we stand for. Nkhani zochotsa pakati. Mwina chifukwa chongoyang'ana ndalama zakumene zikuchokera, ifeyo sitifuna kuonetsa chikatolika chathu. Nkhani za maukwati amuna okhaokha, akazi okhaokha. Mwina ndife amene tikulimbikitsa zimene zija. Chifukwa chonena kuti kumene kumachokera ndalama kuti tikudziwa kuti tumanga nyumba. Choona chidzatipatsa ufulu. Bodza lidzatisandutsa akapolo. Paulo adangonena choona basi. Ine ndine mfarisi. Ndi nthawi zingati zimene ine ndabereka bodza kuti ndituluke mbodza. Ndiye kuyipa kwake kwa tchimo. Kuti ndituluke mu tchimo lina ndimenera ndipangenso tchimo lina. Ndipo kuti ndituluke mu tchimo lina ndimenera ndipangenso tchimo lina. So it's a chain of sins, lies and lack of peace. Paulo oyera lero Ambuye akumuwuza kuti monga wandichitira umboni ku Yerusalemu, upitenso ku Roma ukandichitire umboni chimodzimodzi. Mavuto onse amene anakhala akukumana nawo, Ambuye amamulimbitsa mtima, Ambuye amamukonzekeretsa kuti the bigger battles coming ahead of him aone kuti anadutsamo kale. Mazuzo amene mukudutsamo, nyengo zimene mukudutsamo, you never know. God is preparing you both spiritually and physically. Tsoka langa, tsoka lathu timangoyang'ana za lero. Tapempha Ambuye poyamba monga kuchitira Paulo, tikhale anthu onena zona. Kachiwiri, tikhale anthu owakonda anzathu, makamaka pa nyengo imene timafuna tigwiritse ntchito zipangizo zakuthupi powabwezera choyipa. Yosefe sanabwezere abale yake. Ambuye Yesu sanabwezere anthu amene anamchitira zoyipa. In fact, ngakhale pa mtanda kumene anakhululukira mbala imene inali itapachikidwa deservedly, koma anali kukhululuka chifukwa chimene anabwerera pansi pano ndi kupereka moyo. Ambuye Yesu anakhululukira anthu onse amene adatengapo gawo pa imfa yake. Atate, mwakhululukire onsewa chifukwa zimene akuchita sakudziwa. Inu ndine, can we pray for our enemies? Yankho limene tipereke pamenepo moona mtima
likhala yankho limene liyambe kutipatsa ufulu. Ena tutapempherera adani athu koma osati kuwapempherera mwabwino kapena kuti atembenuke mtima. Ndaonapo anthu kuberedwa foni nkumanena kuti amene waba foni yanga ambuye andalitse. Kodi abale kumakhala kudalitsa? Pray for conversion of your enemies. Monga wandichitira umboni kuno ukandichitirenso umboni ku Roma. Monga wamva zowawa pano ukamvenso zowawa uko, koma ine ndili nawe mpaka kumalekezero a dziko lapansi. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Amen.